Hih ni nih sungah i neih mate conference tungtawn a nang i na muhzia thu kikupnate, thu kisungte ahi phial zongin ah, nang i na lametna sang bangci zaw, ahih kei leh na lamet loh bang thu hong om a, nang tua tungtawn a bangci muh cih tua nong gensak na dih. Aw, lungdam ei. A masa in ah kei ka min Cin Piang hi in ah, ZRC, Zomi Refugee Committee Malaysia pan hong kihel hing. In ah Malaysia Zomi kipawlna pen nih om in ah, khat ZAM, khat ZRC hi in ah, tua min tawh ko zum pan in ah mi nih hong kihel thei suak ung. In ah tua i peace conference kei i muhzia pen bang hiam cih leh, mun tuamtuam ahi zongin ah mi tuamtuamte in ah kimuhkhop ding, kikup ding a thu om lo lua, ahih kei leh thu khat a, ahih kei leh i thu kikup ding pen a kician om kei cih dan khat a kiza e, a tamzaw kei zakna pan. Ahi zongin ah hih tengah mi a paikhawm mipite kibawlnate in ah a gen uh kei i muhna pan pen i gen ding om lua hi zaw e. In i suakta taka kigen thei in ah khat le khat zong kizahtakna om in tua khat a hoih mahmahna mu ing maw, i lamet sanga hoih zaw. In tua khit ciangin ah i mipite pen a kilem lo, a kimumu kim lai pen i kilem lohna tam lo lo zaw in ah, a tamzaw thamtham a kilem le a kisia lo theithei ding le ei mungtup, ei nasepna ah hoihtaka kalsuanna khat le khat kinawngkaisak loh ding lamsang, tua lamsang a kilem limlim i ciang tua a hoihna mu ing ei. Hih ukna kibuluahna tawh kisai Zomite tungah mate hih conference in bangzah ciang impact nei thei ding a nang i muhna? Khat le khat kimuan lohna tua tampi om e maw, tua i gam buaina, i gam siatna hanga i lungsim tampi kigen khia ngam lo. Midang, tua nidang a mel theih ngei zong, mel theih lo ahi zong, tuate tungah lungsim kigen khia ngam lo tampi om in ah, tua teng khempeuh zong tu-in ah kihong zaw dingin a mu ing. In tua hi photphot leh a banah tampi kalsuan ding lai, ahih kei sep ding lai, sep lai ding om tampite suakta taka kisem thei zaw dingin a mu ing ei.